hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa.
Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpilyo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
dugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa Diyos kita kan bulan na Mayo aldaw po kita na Biyernes. Fiesta digdi sa barangay San Nicolas, Ciudad kan Iriga. Sa idawan pwedeng mapamiesta. Kaya ba niya ito sa lado technical si James Oko. Information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Hindi sabi nga ni Ken, luway-luway lang sa pagkakanin karning niya na mga panahon da grabe ang init, harasahas. Maray pa sa ibang lugar nag-urana. Pero duman sa parte kan syudad kan Naga nag-urana kasudma. Digdi sa Tuya, kunyan pa. Sabi pati kan ibang mga kababayan niya to. Ano na nga ini? Garo na nga impyerno. Pambihira. Pag grabe pala na init, garo na da impyerno. Masakit talaga. Pag-arog kayan. Kaya nga na supply na kuryente ko niya, nagpa-fluctuate. Diyan sa Barit Waterworks sa Santiago, digdi po Ciudad kan Iriga. Pero lilitaw lulubog ang supply na tubig. Nabutwa minsan bigla man na nawawara. Sabi pati ka na ibang mga concessionaire dyan po sa Barit Waterworks sa Santiago, digdi Ciudad kan Iriga. Garo nga sinasabutahi ini. Baka nga arogon man kan Iriga City Water District Prime Water na nagkaiguan ng joint venture. Saka ito ngayon baka umanarog kayan. Saka nabawasan na bagaan mga concessionaire o consumer kan Barit Waterworks. Kasi iba dyan sa Barangay Santa Elena naglipat na po sa Iriga City Water District. Tapos unsource kan Barit Waterworks, duwa na nga ni. Ana pinagkukuhaan na supply ni na tubig, taigwanan ni source man, hali dyan mismo sa Barangay Santiago. Pera kan duman sa Sinagpan, sa Barangay San Ramon, sa Banwaan kan Buhi. Ano ta, nagpapara luya lugudan sa indang serbisyo. Yan ang pinagngangalas po kan mga member concessionaires kana Barit Waterworks digdi po sa Ciudad kan Iriga. Bagay kunday kaya pwede man maghagad ayuda si Noli Bermeo, ang chairman of the board sa Kapuerte. Magpadaranin sarong lori maghakot nin tubig pasiring dyan sa bukid na parte kan Iriga. Nagaanuan Kapuerte. Kalyado mambaga siya. Saka inisa na pong mga pigahagad dyan kana Barit Waterworks na piso-piso kada consumer. Subuot para sa watershed. Anhapot dyan ano daw, dakol naman na nabuhay na kahoy na may pundo para sa watershed. At masakit kung sa watershed dyan nakabali na duman sa nasubsuban. Dakol bagaan member concessionaire ka na Barit Waterworks na kada bulan hinahagadan po nin piso. Nakabugtak yan sa indang monthly bill. Hindi indasan ako na napapaanoan na sinambit ng pundo. Siyempre, nakakaaram kaya na manehamento ka na Barit Waterworks kung ano ang pinaggagastusan ninda. Baka napadumana so sa watershed sa dakulang generator
na worth 500,000. Alagad pag brownout, dahil man ginagamit. Ang rason, subuot, mga naanin krudo. Dapat gamiton yan, dawayan pakikrudo. Kung mayong supply na kuryente, mayo na palang tubig sa mga konsesyonер. Ay, santisimang buhay tayo ni. Pag-arog ka na mga serbisyo ka na water district, dapat sigan ribay nin manehamento tapos honta direktiba. Ang aning baka itong nakaribay, kumibo manin karahayan o mapakarahay man ang serbisyo. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, kipili para sena. Ang nangyayari kaya kung minsan sa mga water district po, bako sa naman dyan sa Barit. Ining si Noli Bermillo, chairman of the board, haluyo naman bagaya na nagpara chairman ka na board. Kaya man na re-resolveran palpak na serbisyo ka na Barit Water Works. Dapat maggibunin paagi na makakatabang bakong bulungon sa naka na 5 kilong bagas kan nagkaigwanin assembly sa mga konsesyonер. Ito pala nahalian na nin supply na tubig sa ibang konsesyonер dyan sa may Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, ay napangyayari. Pero nasa linya si Ate Glenn, maray ko nito bastante ang tubig sa Nabwa daw at Taklaon. Go ahead tabi Ate Glenn. Okay. Salamat Karandang Philip. Igwa manin oras na maluyaan supply, maluyaan na pressure kan tubig. Urog na ko na sarabay-sabay na nagagamit lalo sa pagkaaga. Ang saro pa nga ning problema tan tubig, nadudublian sa muyang binabayadan. Apwera kay itong binabayadan sa Nawad, kay pang magbakal kay itong tubig inumon. Takon lalauman na inumon itong halis sa Nawad. Minsan iba ang epekto sa tulak, Karandang Philip, dako lang reklamo baga na bako na ngayang talagang malinig ang supply. Minsan ang kulor iba na, garo nagiging brown ang kulay kan tubig. Minsan may parong, talagang dapat maging malikay, pasiguro maski medyo magastos, magbakal na lang sa mga refilling station kan tubig. Oo kung magburok-burok, magkurub-kutob ang tulak. Yung kaya medyo magastos, doble ang konsumo sa tubig. Kami arog man kaya, nagbabakal man kami sa water refilling station dyan sa Santiago, dahil mo man maasahan ang supply na tubig ka na Barit Water Works. Yung ano daw yan ngunyan, kung rin nagkaigwa kan mga joint venture, issue baga ini Karandang Philip, kung ngayon kan magkaigwa ng joint venture dyan sa Iriga City Water District and Prime Water, igdi sa Nawad, tubig na buwan ng unyan, arog na lugod kayan ang problema. Ang tubig na halis sa inda, pan-ano na lang, panlinig, panglaba, pangkarigos, pero kung sa inumon, masyadong sigurado. Depende na lang garo sa tulak kan mainom, kung medyo matibay-tibay ang sikmura, okay lang. Maragad confirming nakapurog. Confirming nakapurog ang kalaban ka na tubig na medyo maati-ati alcohol. Sa bagay, depende. Ang iba, okay lang ngayon. Maski arog kaya, nakakatipid. Pwede na ngayon pagtsagaan. Depende yan sa tibay kang sikmura. Pero kung medyo maselan, magbakal na lang maski medyo magastos. Maray na itong pasiguro, tabi Ate Glenn. Pasiguro ang tulak na dahil ma-contaminate ka na tubig. Iyo kaya arog kaya ang sistema. Kami maski nadodoble ang gasto sa tubig, okay lang, basta dahil magkulog ang tulak. Ining binabayadan sa Nawad, kuya na sana, panlinig, panlaba, pangkarikos, pangluto. Kayang-kaya mo man yan? Dahil man. Bueno, Karandang Philip, dahil nagpupundo ang operasyon ka na otoridad laban sa illegal na droga, malaka ni Kasubanggi,
na nagpasan kita ng gutom, ng pamanggihan ta natapos itong operasyon diyan sa bukid na parte kan Baaw, ara mo man bagaan nakabukido na parte kan Baaw. Diyan ginibo itong operasyon kay nitong PNP kung saan laban ini sa illegal na droga. 2 persona ang naaresto kan autoridad. Inibagang sarong nagngangaran na Domingo na alias Boy, Regional Recalibrated Target, asin sarong nagngangaran na Junel. Kung saan na kuabaga sa mga ini, pagkakakonfiskar kan lagpas kumulang 25 gramo kan suspected shabu na igawa kan estimated street value na 170,000 pesos. More or less 2 grams of suspected marijuana pa itong nakuha sa sarong persona. Sinigway ni kan estimated baga na presyo 500 pesos. Sa pinagsagimong bypass operation kan kuyan na PNP o PDEA, sin ini nangyari pasado alas 8 na kasubanggi na nai-report ini sa Philippine National Police and nakabalik sa istasyon mga maalas 10 na pagkabanggi. Nangyari ang operasyon sa sitio Pinagkabugan, Barangay Karanday, kan Baaw, Camarines Sur. Halangkaw na parte na ini, Karandang Pilit, kan bukid na parte dyan sa Banuan, kan Baaw. And ang nagka-arestong suspect, ini pong si Domingo, sa Ruining Mayagon, sa Ruining Parauma, residente ini kan Karanday, kan Baaw. Ining sarong persona pa na nagangaran Junel, sa Ruining Soltero, delivery rider, residente ini kan Hibago Campo, Camarines Sur. Kung saan pinanginutan ang operating unit, kan personalized kan PPDEU, CSPPO, asin nagresulta nga sa pagkaka-aresto, pagkakadakop. Kan nasambit na pong mga persona, matapos na mabakalan sa sarang pidaso kan heat seal transparent plastic sachet na may laog suspected shabu. And na-recovered gikan sa suspect, ini pong possession kan sarupang pidaso kan heat seal transparent plastic sachet of suspected shabu. And ini pong may laog nga ni na marijuana duman sa sarong suspect. Nasabit ng drug operation, diyan po presented and mandatory witnesses, public official or barangay official, siringman na media, and natapos ini na naging matarayon po na operasyon na persona, pinagdara sa ipatura kan PNP para po sa magkakanigong disposisyon. So yan karon Philip, maski sa bukid na parte kan na tatuyang runa. Iyaw na po ang mga illegal na aktibidades arog kan illegal na droga. Pero maski pa yan bukid, iyaw pa man gararay ang kampanya kan PNP, tanganing ranapagon, darakupon ang mga persona na embwelto sa pagbariwas kan droga na nakakadanyar sa lambang magamit kayo. So yan ang satuyang informasyon. Dapat man gararay sa operasyon kan PNP laban sa illegal na droga na pinagkondusir kasubanggi dyan po sa Barangay Karanday, kan Baaw, Camarines Sur. Gikan sa location, Glenda Biaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Dapat digdi sa mga nagsusulputan na naman na nagbabariwas ka na illegal na droga. Recalibrated pala itong saro. Kumbaga kinakalibrate na naman. So drugs. Para baka yung nagtatanom kan marijuana. Maluyahon kaya ang presyo kan paroy. Sakaan batag baratuhon. Maray pang yan marijuana. Mahal-mahal ang presyo. Ay santisima ang buhay tayo ni. Hindi, bako yan ang paagi na maggibo na po nin illegal. Kung panahon nga ni Tatay Digong, baka natokhang pa kamo. Tigmaok.
Ngunyan, nagbotoan na naman si dating Senador Antonio Trillanes. Inapabutbut na itong anomalya kan Parmali. Nasubuot, pwedeng maging pugante si dating Presidente Rodrigo Duterte asin man Senador Bato de la Rosa. Kung magdesisyon na International Court of Justice. Yan lang. Kaya di pa labi-labi mga nasa posisyon. Ang sabi, may katapusan, may hangganan man. Ang mga kalukuhan nindo. Maray kon karahayan ang mga ginigibo sa satuyang mga kababayan. Pero kung mga kabalbalan, pag nakaposisyon na sa gobyerno, inutil. Mahirak man kamo sa mga nagtitirios na Pilipino. Maray kamo ta, pag nagkakasala, madulag sa nadigdi sa Pilipinas, mapasiring sa ibang nasyon. Mga relax kito buhay. Kaya inipuan na masakit digdi sa nasyon Pilipinas. Tapos ang nangyayari pa na pigpaparainitan kita ka na nasyon ka na China. Ang mga Pilipinong parasira dyan sa West Philippine Sea. Ang mga namamanuan may pagtubod kaya na garo may kurot sa bahan kana panahon na presidente si dating Presidente Rodrigo Duterte baka may kumbaga hinagad na pabor sa nasyon kan China. Kaya ngunyan dahil man makapalag-palag ang Pilipinas. Ikon nag-utang ang nasyon kan Pilipinas sa China. O kaya isinangra, halimbawa, ang Pilipinas sa China, ay siyempre, sisingilon man kita kan nasyon kan China, manta kaya nga kamo para utang sa samuya. Sa ultimo nganing nasyon kan Amerika, nag-utang po kan panahon sa nasyon kan China, kaya lang dahil mapresyur pag-abot sa pagbayad, kita tasadit na nasyon, ay pasil sa nakita ang TDSN. Mga ngod, nag-Iraq na ka Pilipinas. Kaya minsan baga makasuya pag nagpaparautang. May mga parautang mampati na harabo ng magbayad, nasusupog ng magbayad. Igwa man na para sangra. Pag siningil mo, anggot na. Tapos kadakol ng alibay na ngaya pupursintuhan ko. Pasigi saan pangako sa barangay. Yan po ang dipisil pag-arog na kaya ng mga parautang sa Pilipinas. So iba sa naman na mahilig magparautang. Bako man maraot ang mag-utang pero tatao man kitang magbayad. Pinagpapagalan man po bagaan kwarta na inuutang nindo. Maray kung hinabunan sana yan, okay lang yan. Ipautang sa indo daw, aday kang magbayad. Pero kung pigparapagalan man kan sarong tao, ay bako yan na makatarungan. Kung minsan ikinakagadan ka na tawuan pagkakautang. Kung bakong puro parigos man, so nagpautang, ay maray nga sa imo. Iba na ang gibuhon, pinirwisyo mo na nga ni ngaya ako. Pigpa para pasakitan mo pa ngaya akong magsingil. Ay masakit na po, kung arog na kanan kaisipan kan inutangan. Kaya sa mga parautang dyan, mag-isip-isip na magbayad man. Iyo na nga niyan, ang kwarta ngon yan, pasil hanapon, masakit, maibalik kun minsan. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Baracena.
Natapalan pinaglaog ni na bahaan first floor ka na College of Education buildings duman sa University of the East, Manila. Matapos ang biglang pagbulos kan makusog na uran sa Metro Manila kan nagtalikod na o kasudma. Then upload sa Facebook ka na school publication ka na UE doon ang nagkapirang retrato ka na mga estudyante na nagbabalyo sa baha sa enot na palapag kan eskwelahan. Sigun sa Pag-asa, parting mapanganuron sagkod sa naging mapanganuron an harani sa langit na may dikit-dikit na pag-uran as in pag-kitkilat, pagdagoldol ang pinag-aasahan duman sa Metro Manila o ining inapod na Easterlies. Tapos ining naulang kan Bureau of Customs ang kamauutan na pagpupuslit kuta sa Pilipinas kan may 56,399 milyones de pesos na kantidad kan Shabu na nakumpiskar ninda sa rong balikbayan box na nag-abot sa Manila International Airport o Container Port hali duman sa nasyon kan Thailand. Sigun ki Bureau of Custom Commissioner Bien Robio ana Shabu packets na nagtitimbang nin kabilugan na 8,294 gramo iyon nagpositibo sa ginibong pag-aadal kan Philippine Drug Enforcement Agency asin na-discovering nakatago sa laog kan duwang electric fans asin 5 water heaters. Ang shipment iyon nakakonsign sa Philippines 419 Export and Import Gen Merchandise Corporation asin sarong Prigel Kalugay ang recipiente kaini. Sinabi man ni CIS Director Bernie Enciso na nakaresibian na CIIS Peld Station MICP nin derogatory information dapit sa shipment na nag-abot sa Manila Port kan nagtalikod na Abril 7 asin enot na pigdeklarang may mga laog kan household items, sapatos and motor parts hali paduman sa nasyon kan Thailand. Basado man sa impormasyon na sa indang na-resibi, may laog nin illegal na drug as in misdeclared, as in undeclared items na kan kahaluyan iyon na-verify naman sa small baggage x-ray scanning as in man 100% physical examination na pinagsagibo kan naka-destinong customs examiner sa designated examination area sa MICP matapos ang hurot na tulos man na pinag-aprobaran ni District Collector Memel Talusan. Pinag-umaw man ni Deputy Commissioner for Customs Intelligence Group Joby Max Uy ang operasyon asin ipinipirit ang kahalagaan kan pagsiguro na dai ini maipawawarak asin makakaraot sa komunidad. Grabe talaga ang droga po digdi sa Pilipinas sa makmong haling Thailand. Digdi pa ipapalusot sa Pilipinas, pambihira. Duminag sa aman ana sang katerbang tao sa tubangan kan Bangko Sentral kan Pilipinas sa pag-asang makukubra na nindaan sobra sa sanggato sa trilyon de pesos na kayamanan kan Pilipinas. Pero paglilinaw kan BSP dahil man sinda nagtataunin kwarta. Nagtatago ang Bangko Sentral nin kwarta. Miyerkules kaya kana dayuhon kan renibong tao sa pangenot ni Gilbert Langres, founder kan Democratic and Republican Guardians Philippines Incorporation, ana opisina kan BSP. Subuot, mananaw kaya ininin kwarta.
Bueno, nasa linya si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Good morning sa mga naginan yung tabingon yan. Karondang Philip, uyaman an sa tuyang dugang na informasyon. Sa arong construction worker, dakop duman sa sarong bypass operation duman sa Tabaco City. 2.8 million pesos na kantidad din sibukan na dakop. So, maabot mo sa 2.8 million pesos na kantidad kan illegal na droga ang nakuhakan mga otoridad sa ipinagkisang bypass operation duman sa Purok 4, Barangay San Roque, Ciudad Can, Tabaco, Albay. Nadakop ang 32 anyos na suspetsado ng pinag-midbid sa alias Kaloy na sinasabi mo na sa high value individual asin na confiscate sa siya apat na not tied asin sarong silyadong plastic sachet min pinagtutubo na Cebu na may tinatayang timbang na 418.525 grams. Natubang naman yan ang suspetsado sa kasong pagbayunar sa Republic ang number 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Presente na ining kapot mo yan kan Tabaco City PNP para man sa magkakong disposisyon. Yan ang muna tabi, Karondang Philip, at sa tuyang dugang na informasyon sa RPN DCKI sa imong programa. Iniman ang sa imong kabarkada karon na Jonathan Oliva. Awat. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon and connection man giraray sa droga. Dahil maurontok na droga sa Pilipinas. Ipadagos niya itong manunungod sa Mananaw Kutanin Kwarta Subuot ana Bangko Sentral kan Pilipinas. Dikit na panahon na sa naman na makakalibre na namamanwa na Pilipino sa kapagtiusan. Di nagride ang ud. Sa panahon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kinakaipuan iluwas na ang kayamanan na nakatago sa Bangko Sentral na tagapagmana iyo ang namamanwa na Pilipino. Sigon ki Langres sa pakikipag-ulay kan DZRH. An initial digdi para maiklim na kana mga namamanawaan ang nakatagong kayamanan na yaon digdi sa Bangko Sentral kan Republika kan Pilipinas. Fully matured naman ang kayamanan kaya sa panahon ni PBBM kaipuhan na mailuwas na ini. Inapod man ka na grupong Clement Holder Taker Celebration Day an ika-8 Mayo o sa Mayo 8 para makuana subutan na sambit ng kantidad. Naingganyo man na magpila sa luwas kan Bangko Sentral kan Pilipinas sa nagkapirang residente kan Pangasinan, Antipolo, Southern Luzon, asin iba pang lugar dakol sa mga nasambit iyon may edad na. Baka mga senior citizen ini. Dahil nakakakuha kan social pension nakalaog na sa Bangko Sentral. Sigon digdi representasyon ini sa samahan ng Democratic and Republican Guardians kundi ini ang representasyon hali sa Luzon, Visayas and Mindanao bilang namamanwa na Pilipinong tagapagmana kan kayamanan na nakatago digdi partikularmente sa BSP dagdag pa nilang res. Ana inisyal na pundong ining ipinaglalaban na puun pa ka na 2016. Yaw na subot sa sanggatos trilyones na printed ana backup kan Bulawan. Dawa nga ni nagpahiling ang grupo nin dokumentong nagpapatunay subuot sa nasambit ng kayamanan dai ninda maidiretso sa mga nagpapaluwas kan bagay ni kung sa ini naghali. Pahayag man kan BSP dahil man sinda nagtataw na kwarta pinaglinaw man kan BSP sa pakikipag-ulay ka na sarong dyaryo nangunyan aldaw dahil parte kan sendang trabaho na
pag tataunin kwarta sa mga individual. Antes po niya to yan na ipagpadagos. Resibihon po niya to na sarupang report. Report! Nasa linya si Karondang Kim, pasok. Maray pagkaaga tabi karandang Philip. Ayaon po itangon yan digdi po sa may munisipyo kan na Banuan ng Balatan. Particularmente po ayaon po kita digdi sa opisina ni Ma'am Joy Roman, Local Youth Development Officer kan Banuan ng Balatan. Kung ganun po, karandang Philip, makakaulay po niya si Ma'am Joy. Dapit po sa mga aktibidad sa lokal na gobyerno mo yan. Lalong-lalo na ining tigil sa Gibo, isin nagpapadagos na inter-barangay basketball tournament o an inaapod na Mayor's Cup 2024. Kung sa sponsored po ini kan lokal na gobyerno na Banuan ng Balatan yun yan. And may mga kaputan lang kita kay Ma'am Joy, dapit po sa kasanda pong mga objeto, kasanda pong akawat digni po sa inter-barangay basketball tournament. Maraming pagkaaga po, Ma'am Joy Roman, sa inyo pong opisina, thank you po sa pagdao ng oportunidad na makaulay na po ngunyan si Ma'am Joy digni po sa ilang opisina. Maraming pagkaaga po, Ma'am, live kita sa RPN DCI Iriga, nasaan po si Karondang Philip Baracena sa programa pong Barita Asinslatika. Ma'am Joy, good morning po. Yes po, good morning sir. Kumusta po ang basketball tournament dyan sa Banuan ka na Balatan ngunya ng mga panahon? Okay naman po sir. Bali po nag-start kami noong April 20 and most probably matatapos po kami mga May 14. Ano pong mga division ang kinakawat dyan sa Banuan ka na Balatan ngunyan kan mga parakawat sa basketball? Bali po sir, may age bracket po. Basketball pa ang Winners Cup 2024. Ranging from 18 to 40 years old. 18 to 40, senior division na po yan. Yes sir. Senior division. Sir, medyo choppy ka sir. Kunyan po yan, senior division na, madam? Ay, hindi naman po sir. Combine po siya. 18 years old to 40. Which means junior to senior. 14 to 18, senior. Apo, junior to senior po. Combined palan. Pero man po ang makukuha ang mga award kay ni. Award, sir? Oo, itong cash prize. Okay po. Ang cash prize po is, all in all po is 90,000. Pera po ang gaganahon kan ma-champion. 25,000 po, sir. Trophy, plus trophy and certificate. Ito pong mga daimang gagara na igwamanin na consolation prize? Oh, yes po, sir. 2,000 po sila, sir, plus certificate. Karondang Kim? Lahat po ng teams, tig 2,000 po, plus certificate. Pang-award po sa Inharali? Hali po sa budget ng Patuyang Banwaan, sa Muya pong Banwaan. Iba po bagang mga basketball tournament na pinagsasagibukan na local government unit kung minsan partner an congressman, an mayor.
As of now po, hali po siya sa Physical Fitness and Sports Development annual budget ng Balatan po. Sa LGU lang pala yan, hali po. Opo. Hali po sa Banwaan Balatan. Sa budget po. Pera po kayan, may iba pa po kamong mga activities dyan sa Banwaan ka na Balatan? Maybe sir, this coming June. Pero hindi na po siya sa sports. Iba naman po siya, sir. Mga gender sensitivity activity. Ano po ang posisyon mo dyan, Ma'am Joy? Pardon, sir? Ano po ang posisyon mo dyan sa LGU Balatan? Ako po, sir, ang Youth Development Officer 2 and OIC Human Resource Management Officer 2. Karondang Kim? Yes po, Karandang Philip. Yes po. Kung may mga hapot ka pa kay Ma'am Joy, pakihapot na. Sige po. Ma'am Joy, sa kuya po lang nakaputan, sa mga dito po sa Pigsasagibong Mayor's Cup, halos taon-taon na po baga inid na po yan sarong taon, and ngunyan po na taon, igwa na naman na Mayor's Cup kada summer. Nagiging nagiging taon-taon na po siya. And talagang mga pinakamayor na objeto na lokal na gobyerno dito po sa Banwaan ni Balatan para po dito po sa ginigibong Mayor's Cup 2024. Okay, thank you po, Chairman Kim. Ang objeto po kang Samuyang Mayor's Cup unya na 2024 is to promote po ang sportsmanship sa kada kahubenan, lalong-lalo na sa mga manghahawat po, sa mga players, lalong-lalo na po ang unity and camaraderie. And also po to deviate the youth from bad influences, attention po ng mga bad vices. And syempre po, maging produktibo po ang sa indang mga oras. Di po ninda pag-aksayahon sa mga paglain-lain na bagay na di man so pwedeng mapakinabangan sa sarong kahubenan. Yun lang po. And ma'am, saro na lang po, ngunyan po baga, nag-aabanti na kita ngunyan, bako na ang kitang nasa elimination round. Yan na kita sa quarterfinals, and palaog na po kita sa semifinals. And sa mga masudal daw, piglalaman na po na championship game. And kumusta po ma'am ang mga player po niya to, mayo man po ng mga insidente ni nagkakakurulugan ng mga dahil nagkakaintindihan, tapos nagkakaigwa po ng diskusyon, o mayo man po nangyayari kayo hindi po sa tuyang pakawat. Ay, as of now po, wala man po kayo ng mga nangyayari. Mostly mga disiplinado man po sila. Starting kang April 20 hanggang ngayon, wala man pong mga di pagkakaintindihan na bagay. So, gabos po is mga mabubutang player and mga disiplinado. Yeah, thank you so much po kay Ma'am Joy Roman. Yan man lang po ma'am sa kuya pong mga kaputan. Ganyan. And nagpapasalamat po kita ma'am. Amay na amay yan ka po digdi na talagang nagpa-interview po sa Tuya. Sarong chat na lang po si Karandang Philip kay Ma'am Joy. Talagang nagre-reply to ulit si Ma'am Joy sa Tuya. Kaya thank you so much po Ma'am Joy, and sana po ngayon pa lang nagpapalive na po kami ng congratulations sa very successful po na event ng Banwaan ni Balatan sa Mayor's Cup. Maski di pa po tapos, talagang nahiling ta po na ang mga player, disiplinado mo yan, mayo po ng mga na insidente. And sa ngayon po, si mga pangapudan na lang po ng dumang sa mga taga-Banwaan ng Balatan, lalo na po sa mga youth, dito sa tuyang Banwaan. So, ayan. Lalo na po, kita sa day 2, ang quarter-final. So, at yan po, first game ka is the Barangay Liwasan and Barangay Kabuhan. Second game
po is exhibition ng Ibos Corporation ng Balatan Ignited. And yung third game po natin is the Battle of Tapayas and Barangay Duran. So kasubanggi po, yung first game is yung Barangay Kabanbanan and Barangay Siramag. Then yung second game din po is yung battle ng Kugit and Pararaw. So yung naging winner ng first game at saka second game, sila po yung mag-first game bukas. So mamayang gabi, kung sino po yung mga maging winner, sila po yung second game bukas. And may exhibition din po yung ating interagency. Or hindi pala siya exhibition. May laban pa rin yung interagency. Yung battle ng second and third place. So, yan man lang po. Iniimbitaran po ko po in behalf po kan Samuyang Municipal Mayor. Nawara na si Karondang Kim. Salamat Karondang Kim sa mga heras mong impormasyon. Nakaulay si Ma'am Joy Roman dyan po sa Banwaan Kana Balatan. Bayan antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee.
Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate,
panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maaral. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Wala po kitang 16 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Naroon din na nakahalat si Kemlyor kahali dyan sa Balatan. Bago pati, garo may mga gam-gam duman na nagpaparasiwit. Iwan sa iyang linya. Potong kukuta si Kim kung anuan kamada ni Ma'am Joy. Kung halangkaw, halabaan buhok. Kung magayon-gayon. Report! Bueno, nasa linya giraray si Kim Llorca. Hali po dyan sa Banuan ka na Balatan. Karondang Kim, pasok. Karondang Philip, babalik kita. Nag-commercial pala. Tadakot yan sa tuyang commercial. Si Ma'am Joy, yan pa mandigdi. Nag-ulay-ulay muna kami habang nagko-commercial. Ano yan si Ma'am Joy? Daraga? Halangkaw? May agom na pa yan. Ay, na pangyayari. Baka makunyang kita. Latob. Magayon si Ma'am Joy. Pero si Ann Curtis. Abay na, Karongdang Philip, kwalenta na lang ining oras para po sa pagpapasalamat niya to si Ma'am Joy at sa mga tinapo niyang impormasyon sa tuya. Siyempre, ang tuya po pasasalamat man sa muya pong alkalde digdi sa Banuan kang Balatan sa iyong po nanginginota digdi po sa mga programa kanya Banuan ng Balatan. Kumusta ngon yan si Mayor Nena Borja? Salamatan po. Ay, Nena Bagasbas, pambira ta. Nagirumduman ko kaya si Nena Borja kan mga panahon. Si ngunyan si Municipal Councilor na po ngunyan si Municipal Councilor Nena Borja, ang dati pong Municipal Mayor kan nakaaging mga taon. Kumusta man Kim mga programa dyan ni Mayor Nena Bagasbas? Ngunyan sir, dakol po kan mga proyekto, mga programa. Akan nakaaging aldaw, nanakuning food packs lokal na gobyerno. Katuwang po DSWD, Asinan Department of Agriculture, sa panginutan man ni Sir Mark Abrera, Municipal Agriculturist, sa pagkikipagtabangan po dyan sa lokal na gobyerno. Si mga apektado po bagang Karondang Philip kan El Nino phenomenon, apektado mga paraoma, mga parasira, natawanan po ng food packs na sabi ni Sir Mark Abrera, 1,071 gabos na mga food packs na i-distribute nenda sa mga residente sa districting barangay. Apektado ka na El Nino, ngunyan na tag-init. Kumusta na hanap buhay sa pagsisira dyan sa Banuan ka na Balatan? Ngunyan sir, sa tuya po sa Banuan ka Balatan, ang pagsisira as usual, palaging permi po na madakop man ang sira. Minsan igwaman din aldaw na minsan di talaga ang madakop. May
Ang nakagingal daw ni may dada ko pulig ding si Dakula baga si Alaba na sira. O fish ang apod garo ko ito si Alabang sira. Ano yan, langkoy? Garo lang ko'y sir pero sa paggiling ko Langkoy o tanigi? fish iyo man. Oo. Dito ka na lang, Philip, kuhan pa na lang ining pagkakataon na itaw ang linya si Ma'am Joy para si mga gusto po niya ang pasalamatan sa iya pong opisina. Ma'am Joy, go ahead po, Giraray. Okay po. Good morning po, Giraray. So, pares nga di po kang nasabi ko sa bago. Iniimbitaran po ang kabos para sa Samoyang Day 2 quarter finals of Mayor's Cup 2024 sa Samoya pong lugar, Malatan, Camarines Sur. And ang pagpapasalamat man po kung katuyang Samoyang lokal na gobyerno headed by our Municipal Mayor, Honorable Nena Princess Balasbas, and the Sangguniang Bayan members na iyo po ang mga minasunod. Honorable Andres Landagan, Honorable Kisha May Sobrejo, Honorable Engineer Ruth Dimaywat, Honorable Maria Isabel Borja, Honorable Nena Borja, Honorable Ruben de los Santos Briones, Honorable Robert Mancilla Saysay, and Honorable Abigail Aslor. Siyempre po headed by our Municipal Vice Mayor, Honorable Maria Cecilia Cuarto. So ang gabos po iniimbitaran sa Samoya pong Mayor's Cup 2024 and nagpapasalamat din po sa mga live stream viewers via LGU page po na anduyog nagigiling po Barabanggi, and also po ito talagang sa live na yakon po kami sa Laugang Court. And anon ko naman po ang momentong ininagpasalamat sa saro pong SK Chairman kung Samuyang Banwaan, ang SK Chairman po ang Barangay Kabanbanan na natawan man po ako ning oras na interviewon ni Chairperson Kim Punyo Liorca. So, salamat Chairman. Natawanan mo man po kami ning kumbaga space na magpaabot ng mga impormasyon manungod sa katuyang Mayor's Cup 2024. So, ini po, base man po sa indang organization ng SK Federation na pinamumunuan po ni Honorable Princess Verses Masbanwa. Yan lang po, and good day po sa kabos. God bless. Salamat po, Ma'am Joy. Po. Kim? And sir, yan po sa itong mga payag ni Ma'am Joy, yan pong pagkaaga. Sir, Bino, yan na muna. Ano po yung pong mga impormasyon mo niyan, hali po di sa Banwagan Balatan. Ini man po, si Karondang Team Manager ka para sa RPN o Radyo Ronda reporting. Report! Maray ganing nagbalik si Kim ta nakuaso hapot ko kay Ma'am Joy. Kundi perming may gam-gam na nagpapara siwit-siwit baga dumang. Bueno, nasa linya man giraray si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Good morning. Saan ka po sa mga nag-antabay ka sa magpapograma para taasin Duhati ka? Saan sila din ang unaan isa sa gibong simultaneous national policing operation sa mga barangay sa Bicol Region, Sigun Marquis Mavis Manyases and Local Government Operations Officer 5. Asin man ang local person ng Department of Interior and Local Government o ang DILG. Sa sarong bahay, sinabi niya na dahil muna idadago sa surprise visit na road clearing operation, din hulita dahil makakatender sa aktibidad si DILG Secretary Attorney Benhur Abalos. Asin, iguining nakaschedule na meeting ni Presidente Bongbong Marcos, yung kaman sa iya, ang programa nakatutok sa peace and order asin particular kan Bagong Pilipinas. Yung objetong maging malinig ang mga tinampo sa barangay
Alagad, maski subot pinagkanselar ang road clearing operations, magpapadagos pa man, hindi ay singaling mamantinir ang pasiorden asin marahay, asin magayon na tinampo sa barangay, banuan, asin sa mga syudad. Yan muna tayo, karoon lang Philip, sa tuyang dugang informasyon kung yan ang pagkaaga, Isman ang sa ito, kamarkada karoon na Jonathan Oliva. Field Report! Salamat karon dangatan sa mga heras mong informasyon tungkol sa Department of Interior and Local Government. Oy, padagos daw niya itong pinagtutukar niya to mangod sa trilyonis na kwarta na pinagahagad ka sa Central Bank kaya nga sarong grupo. Sabi man ka na Central Bank nakikipag-tabangan na sinda sa gobyerno para magpauswag kan ekonomiya, mamantinir na matatag ang presyo kan mga barakalon, asin mag-crear nin mga hanap buhay. Gusto man linawon ka na BSP na dahil inidirektang nagtataonin kwarta sa mga namamanwaan. Sabi ka na BSP ngunya na aldaw. Imbes na BSP ang nagtatao man ng dividendo sa gobyerno tanganing makapag-ambag sa mga programang makapagpapaangat kan kabuhayan kan mga Pilipino. Ni kasi lang res garo gusto man ini magpabisto. Baka gusto man mag-senador. Ang yan pong panahon kung ano-ano na sa nabagan mga nagbuburtuaan na naman. Na mga dahil mo maintindihan amak mong Bangko Sentral kan Pilipinas mananaong abuton pati ninsang gatos trilyones de pesos pwede nang mabayadan so utang kan Pilipinas sa ibang nasyon pag-arog kayan pero mga imposible man ang pinaguhurot kay ni Mr. Langris. Kalinalapag kayo ni social pension na dahil natatawan ka na gobyerno ano ba niya itong mga senior citizen kadakol pati duman sa mga nagdulok sa opisina kan Bangko Sentral mga gurang na baga mga nakapayong minsan igwa pong mga manlain-lain sa ng pagpapabisto digdi sa Pilipinas. Ito, may sarong apelyidong Marcos na nananaunin bagas. Bigla ba itong napara? Ay maintindihan kung kapamilya ito ni BBM. Kunyan nga ni, nagbutwa na naman si dating Senador Antonio Trillanes. Minsan ang politika po digdi sa tuyang nasyon kung ano-ano na sa nabagaan nagkakaharaman pagpaluwas din kung ano-anong mga bareta na dahil man makakatabang sa nasyon Pilipinas an iba. Sunod kayan mapaluwas na naigwa ng aswang sa Malacanang o sa gobyerno. Kadakol na nga aswang kan kwarta kan gobyerno, yan ang problema kan Pilipinas. Maray kung ang aswang sa Pilipinas na yaon sa gobyerno, ipanawan kwarta kan na gobyerno sa mga nagtitios na Pilipino. Pero ang nangyayari kaya, so ibang mga yaon sa gobyerno, yuman sa napuan nag-aaswang kan kwarta kan gobyerno. Ay man nakikinabang so kadakla ng mga nagtitios digdi sa nasyon Pilipinas. Kaya dahil nakita magnalas kung ano-ano na sa ng mga magluwas na bareta haranin na naman kaya ang 2025 national and local election. Nagluwas na nga ni sa Pulse Asia Survey. Sabi ka ni ba Pulse ini man na Pulse Asia Survey ini kung minsan pero
baliktad man na nagluluwas sa sorbe. Minsan ang mga para sorbe po digdi sa Nasyon Pilipinas na babayadan man gayud. Ika ngaya Senador Tulfo, ika ngaya nagtatap sa Pulse Asia Survey sa pagka-presidente, pambira, simbag man ni Senador Tulfo. Ulog payo sa na ngayon, kung ma-presidente ako, marig ngaya tranquilo ang buhay ko sa pagiging senador. Takon maarog ki dating Senador Manny Pacquiao. Tapos ki dating Alcalde Isko Moreno. Kadakol na po bagang mga nagkandidato sa Pilipinas na nagkahurot-hot sa iba. Tapos nagkawara sa eksena sa batalyanin politika. Ang masakit ba kung naguhugot ang sarong politiko taday na nakakayanan. Ang stress, ang pressure, ta kung nagparapangutang, nadaog. Yan ang problema kan mga politiko. Kung aning politiko naguhugot sa Pilipinas sa problema. Arog ka ito ki dating Defense Secretary Angelo Reyes. Pero naging AFP, Chief of Staff pa ito. Naging Defense Secretary. Anong nangyari? Naghugot sa grabing problema sa Pilipinas. Hindi sabi kan iba, kung ako ngay arog kayan, ibubulgar ko na sa mga anomalya. Ang ako magadan, basta naaraman na sa mga anomalya kan Pilipinas. Bako ngayon na tunay na soldados pag arog kayan. Kumbaga, nervyoso ngayon. Maisog man na hamak mong sinadiri sa problema kan Pilipinas. Kaya digdi po sa satuyang nasyon bakong basta-basta dalagan ka na politika kan Pilipinas. Dahil nga ni dyan ang mga politiko pag nakakakurakot, ano ba, orgulyo pa. Pero pinangangalandakan paninda na kami nakakomiter ni na kasong plunder. Ay, mayo yan. Kunyan lang yan. Kumbaga, garo, pigkakawatan sa napuan na justice system kan Pilipinas. Matira ang matibay pag-arog kayan ang dalagan digdi sa tuyang nasyon. Makakahirak digdi so mga nasa laylayan, sabi ni Vice President Leni Robredo. Ang bilog na ringkunada nakatutok na Kipili para Sena. Kaya nga na itong mga ngod, sige na sana pamurot-purot. Mayo man naasahan na gayo sa gobyerno. Ay man kaya na pagparaayudahan na gabos. Masakit po kaya digdi sa satuyang nasyon ang paraabon, ang iba yaon sa gobyerno. So mga nagtitios lugod imbes na tabangan kan gobyerno, sa bagay may mga ayuda man bagaan gobyerno ang purpose. Hindi pigpaparatukduan mga kan gobyerno ang iba na magin hugakon sa satuyang nasyon. Imbis na maghingo, magtrabaho, ang inaasahan na sana puro ayuda. Ayaw man bagang ibang inisipan na mga congressman, senador, ngaya para sa mga pobre, mga nagtitios, ayuda. Maray nga ni kung totoo na para sa mga nagtitios, ang nangyari, mas nakakaguda sa mga mayayaman. So iba pong pinagsasabi ka na sa tuyang mga kababayan ng mga buaya sa gobyerno. Buaya sa ubas. Ay santisimang buhay tayo sa Pilipinas. No rin daw mababago ang sistema sa politika,
sa paggugobyerno sa satuya pong nasyon. Hindi, an kadaklan sa satuya, nagsasabi na ang pagbabago, yaon sa kamot man sa nakan mga namamanwa na Pilipino. Kung na naagi itong nagkakanin butiti dyan sa Banuan ka na libon geto na nagkagaradan so tulo. Hoy, happy fiesta pala dyan kay DJ Mandy. Si Diggs Martinez, ay kabisingon niya ni Diggs Martinez Uno basang. Sa report, sa mga biktima na nakadakop nin butete na tulos man kayo nin pinagluto, dawa na nga ni day panalilinigan asin pinaghalian nin laman loob. Basado man sa impormasyon, alas 11 nin pagkaaga kinakan kan nasambit ng pamilya na sira asin dumana nakamati ang mga biktima nin kulog sa tulak asin pagsusuka. Tulos man na pinagadara sa ospital ang 7 kataong miyembro kan nasambit ng pamilya, pero tulo man sa mga ini ang pinagdeklarang dead on arrival. Mientras na 4 man iyon presenting pinagbubulong pagirumdom kan Libon Municipal Police Station sa publiko. Dai basta-basta magkakan kan mga nakakahilong sira asin siguraduhon na tultul ang pagkakaluto kan pagkakan para maiwasan ang arog kaining insidente. Ana butiti kaya masiram yan, mataba, pero pag napasala ka, sabi kan mga parasira, an-apdo kayan, an-delikado. Kaduman po sa Banuan ka na si Romay, guwa na kayo nagkarakan, nagadan man. Kana pusi da, so apdo, kan butiti. Man yan ang iba na congressman garo ng mga butiti ang tulak. Ang ibang senador, sabi kan ibang mga kababayan niya, ito ngayon kan dahil pa congressman, sadit sa tulak. Ito man nga senador na ito, sadit man nga sulalawgon. Pati sa tulak, kan maging senador na nga, dakula na sa tulak. Pati sulalawgon, mahipugo na. Ay, masakit po. Kung arog na kaya na iba niya itong mga congressman. Saro pangunyan itong nagluwas na barata manunungod sa sarong congressman. Diyan sa Batangas, ining si Congressman Hermenegildo Mandanas. Ang maagumpalan kay ni sarong abogada na hubin pa. Si Mandanas ang sa edad na 80 anyos ang maagum ngaro mga 30 anyos pa sana abogada. Pit maloma na kunyan, congressman. Mga magiging saro sa ninong si Presidente BBM Subuot. Nasa 344 man na miyembro kan New People's Army na neutralize ang 9th Infantry Spare Division Philippine Army, mientras na nasa 85 na badil na sa indang na-recover sa mga enkwentro digdi sa Bicol enot na 4 na bulan ka na taon 2024.
Sa report, nasa 28 na ilistang enkwentro sa pagultanan kan tropa kan gobyerno sin mga rebelding grupo digdi sa Bicol, punpakan Enero sagkod sa presente. Nasa 37 man ang nagsukong mga New People's Army asin nasa 391 man ang nagsukong taga-suporta kan rebelding grupo. Maabot man sa 12 ang naaresto kabilang na si Reynaldo Hugo alias Yulo, ang acting secretary general kan Bicol Regional Party Committee, asin man deputy head ka na New People's Army National Operations Command. Nagpalo naman sa apat ang nagadaan sa mga enkwentro, kabilang na ang leader kan NPA na si Baltazar Hapa alias Patrick. Dapat pa man digdi na sa 85 ang armas na nasamsaman kan 9th Infantry Division sa isintang high-powered firearms, 23 na low-powered firearms, asin 209 na pampasabog. Pigdeklaraman na dismantled ang Sub-Regional Unit Guerrilla 3, Sub-Regional Committee 3, BRPC kan nagtalikod na Marso. Resulta man subot ini kan pagpapaygot kan 9th Infantry Division kan sendang lakdang sa pagpuo kan mga rebelding grupo sa rehiyon para makamtan ang matuninong na komunidad. Duman-man daw kita sa Barangay San Jose sa Banuan ka na Baaw na igwane na pa-contest na Barangay Local Government Unit of San Jose Sangguniang Kabataan Council, San Jose Pastoral Youth Council, DILG, Local Government Unit kan Baaw asinan Baaw Municipal Police Station. Sa partner man si Governor Luigi Villafuerte, Vice Governor Sal Fortuno Jr., Congressman Mix Villafuerte, and board member Donaan Oñate and Mayor Jeff Beseño. Digdi sa 4M kami na pa-contest, malinig, magayon, mahamot, asin mapreskong lugar. Kuya po ang mga guidelines. Contest will be open to the 12 blocks of Barangay San Jose. Each block should have a representative for the briefing and coordination. Briefing is scheduled on May 11, 2024 at 8 p.m. at the residence of Punong Barangay, Nini Ablan. Only those with signed and accepted contest application will be recognized as contenders and will have the chance to win. Criteria for judging are as follows. Malinig 27%, surroundings must be clean and tidy. Magayon 25%, area must be pisteb. However, installation of banderitas and are not allowed. Likewise, decoration must be on the side only. Materials to be used for decoration must be biodegradable, environment friendly, recycled. Di man sa maamot, 25%, area must be free from bad odor. Pwedeng bugtakanin mga olor. Digdi sa mapresko, the place must be adorned by plants and greenery vegetation. Mabugtakanin mga murumasitira, mga huruhalangkaw na kahoy na nakamasitira. Pwede na yan. Judging dates will be on May 18 and 19, 2024. Prices are as follows. First prize, 7,000 pesos. Second prize, 5,000 pesos. And third prize, 3,000 pesos. As in, a consolation prize, 1,000 pesos each. Awarding will be held on May 20, 2024 and time for Barangay Biasan Night. Judge's decision is final and must be respected. In case there is a complaint, it must be addressed to Punong Barangay Maricris Ablan for resolution.
Tapos ini pong scheduled ka na mga satellite registration na pinagsasagibo ka na Commission on Election sa manlain-lain na barangay digdi po sa siyudad ka na Iriga. Munya na pagkaaldaw dumampalan sa barangay la anunsasyon an satellite registration. Ana binyo duman po sa barangay hall. Sa Lamidalyaman sa Mayo 14 sa barangay hall Mangiraray. Sa La Purisima sa Mayo 15 sa barangay health center. Sa La Trinidad sa Mayo 16 sa Barangay Chapel. Sa Niño Jesus sa Mayo 17 sa Barangay Hall. Sa Perpetual Help sa Mayo 22 sa Barangay Hall Covered Court. Asin sa Sagrada sa Mayo 23 sa Barangay Hall Covered Court. Sa Salvacion Mayo 24 Covered Court Salvacion Integrated School. Sa San Agustin, Mayo 29, Barangay Hall. Sa San Andres, Mayo 31, 2024, Barangay Hall. Asin sa Hunyo 4, dyan po sa Barangay San Antonio, Covered Court, San Antonio National High School. Uya po na mga requirements na akuon kan Commission on Election digdi po sa siyudad kan Iriga. Mga valid ID, national ID, PELSIS ID card, postal ID card, person with disability ID card, student's ID card, library card na may pirma kan school authority, senior citizens ID card, as in man driver's license, dangan man student permit, tapos ining National Bureau of Investigation clearance, Philippine passport, Social Security System, Government Service Insurance System, Unified Multipurpose ID card, Professional Regulatory Commission license card, Certificate of Confirmation halis sa National Commission on Indigenous Peoples, para po ini sa mga IPs, barangay identification certification na may retrato as in iba pang government issued valid IDs. Employer's ID, employee's ID, company ID, community tax certificate o ining sidula dangan man PNP clearance, iyo anday akon bilang valid ID para sa pagpaparehistro. Paano po magparehistro? Personal na magpasiring dyan sa Office of the Election Office Satellite Registration para mag-fill up ka na registration application form CF1 Series of 2022 as in magdarasa na ka na valid ID na aakuon para sa voter registration as in man photocopy kan valid ID. Pwede man na mag-download registration application form CAF1 Series 2022 para makapag-fill up nin bago magpasiring sa Office of the Elections Officer no i-scan ang QR code para makapag-download. Tarong kopya kan CAF1 Series of 2022 na nakaprint sa long size bond paper ang dapat i-accomplish. Yan po ang pangupudan kan Commission on Election digdi po sa siyudad kan Iriga sa indang mga pinagagigibong satellite registration sa manlain na barangay digdi po sa naunang bita ng siyudad. Ali mismo yan kay Attorney Cinderella Pereiras Lozano ang COMELEC election officer. Hoy, kumusta man pala dyan sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga. Ki Manay Hilda Rambuyong asin man Manay Pinagunawan. Yan man sa Barangay Santo Domingo, kumusta man ki Mini Bagayawa.
ki Franz Bardonado Oñedo, ki Ma'am Impay asin man ki Kunsi Boboy Villanueva Jr., saka sa pamilya Bristain and pamilya Esplana. Siyempre ki dating Kapitan Weden Salvadora. Morning man ki former City Councilor Sani Maestrado kan siyudad po nin Iriga. Nasa sobra sa 80,000 na katao na pinag-libre parayo sa Rafah City duman sa Southern Gaza. Ini ang dahilan man sa military operations kan Israel Defense Forces. Nagkakaigwa naman na pag-riribayanin putok sa pagultanan kan Israel military asin man kan Palestinian armed groups duman sa sirangan na parte kan Rafah. Mainit palan duman sa Rafah, garuman sa Rafah. Paparani naman ang mga tanggi kan Israel na naghuhuma nin pagbubomba sa nasambit ng lugar. Ikinakahadit man kan United Nations ang kawaranin pagkakan asin ang nagkapirang mga pangangaipo dahilan sa daisinda nakaka-resibi hali sa pagtaraid kan crossing. Enot naman na nakontrol kan mga soldados kan Israel ang sa indang pinagsara ng Rafah crossing sa parte kan Ehipto. Puon kan puon sinda kan sa indang operasyon. Tapos ining pinalibre naman kan Iran ang 7 crew members kan Portuguese flag Israeli linked ship MSC Ares. Inaga-kumpirmar man ini kan Foreign Ministry kan Portugal ang pagpapalibre kan 5 engines sarong Pilipino asin sarong Estonian. Hali sa barko na pinagkumpiskar kan Iranian Armed Forces kan Abril 13. Igwapang nawawalat na 17 crew members na presenting nawalat sa nasambit ng barko. Tutugutan man sana kan Iran na mapalibre ang gabos ng mga crew members kung ang kapitan iyo ang magtugot man na maghali na duman. Nagpatanid man si US President Joe Biden sa Israel na ipauntok kaini na pagsusupply ng mga bombas and artillery shields kung sakaling maglunsar na inin major ground operation duman sa Gaza City sa Rafah. Sinabi man ni Biden na pinaglinaw niya kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu asin sa World Cabinet na desinda magtataunin suporta kung sakaling lusubon kan Israel Forces ang matawong syudad. Inamin man kan US President na nagkapira subuot sa mga armas na sa indang itinataw sa Israel ang ginamit sa paggadan sa mga sibilyan na nasa Gaza. Ang Rafah na pinagsasabing nasa horing dakulang kuta kan Hamas sa Gaza kung sain milyon katawo na pinaglibre na digdi punpa ka na magpuon ang gyera duman sa pagultanan ka na Israel asin man Hamas
kan nagtalikod pang Oktubre makatapos na makalipas ana taon. Hoy, kumusta man palan sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan Kana Buhi kay Michael Angelo Lacoste. Siyempre kay Mayor Lacoste. Nabibilot kita pagyaon sa buhi baliawot kaya ang mga tataramon dyan kung minsan. Araw nga sa umoy, kinunag na. Punto na, dapat unog na. So, sinap na. Digdi sa San Nicolas, syudad kan Iriga. Kasi na magkalagtok. Pero man, ang iba, sibot-sibot sa pagkakan. Ay da, mga iton marulagtak pa. Basta nga, pwede nang ilag sa buros. Minsan ang pagsasap na po, masilan man kung dahil katataw, lalo kung dakul ang pinagsasap na. Mga sinasap na mga 20 takad pagbag upang ani an paroy tapos ginibong bagas, medyo maselan yan. Bakong araw kay itong mga medyo malubag-lubag na sabi an bagas ta bakong gayong problema yan kan nagsasap na kung tataw. Pero kung day tataw, problema man girara yan. Kung manganaan man in tubig, kung yan man nga ni malubag. Pero bilib ako kan iba pong mga paraluto, amak mong talyasi nga ni, pinagsasapnaan. Tauban lang bagyanin daon, planggana, loto nan bagas. Nagiging umoy na kung sa buhi. Digdi sa erga kanan. Kung sa Bicol, maloto. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Jonathan Oliva, si Glinda Biares, si Kem Lior Cajonyo. Mayo baga sa iba, pero namimista na. Si Diggs Martinez, la nakadto kasibot nguwan. Sa information, si Don Cabrillas, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Sa lado technical, si James Oko. Yaw naman si OIC, si Apa. Ma'am Kyle Riago Legasyon, ang paglaom kan sa tuyang nasyon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.